surat rindu. Rayung kepenca bundu janda ningan laresni baleng alik bereginti surat rindu. Terlibat kalaku cinta terlarang. Adi terus keningan kena kalapunana endah terlibat kalaku cinta terlarang. Surat rindu maka resmi kena canda gope kam janda la boluntur ate kumana urus surat rindu maka resmi kena janda gope kam janda la boluntur ate kumana.
Jagalah kesehatan
mah kembiri adina suruh kena mandangku agi ku tami-tami kam pagi sama tua ku tami-tami kam pagi sama tua uekan kena turang uekan kena lakal ku suruh pagi agi kena ku juma uekan kena turang uekan kena ku tami-tami ke kam pagi asam tua den tiga jumpa jahen tapi jumana lembu mari kena ke ulah tambatna giala merupang ngejentu jelmana denami-nami nake sekal belukna denami-nami nake sekal belukna uekan kena turang uekan kena lakal ku suruh pagi agi kena ku juma uekan kena turang uekan kena ku tami-tami kelkam pagi asam tua ku teragia pagi si gengken endah meseragi arah dusi kelengan lama nayakan merupa raskalak wayang kita nami-nami kita rusur si lepang uekan kena turang uekan kena ku tami-tami kelkam pagi asam tua uekan kena nande karo uekan kena lakal ku suruh pagi agi kena ku juma kena ke pulang tambatna ialah merupa mejintu jelmana denami-nami nake sekal belukna denami-nami nake sekal belukna uekan kena turang uekan kena lakal ku suruh pagi agi kena ku juma uekan kena turang uekan kena ku tami-tami ke kam pagi asam tua ku teragia pagi si gengken gia meseragi arah dusi kelengan lama nayakan merupa raskalak bayang kita nami-nami kita rusur si lepang uekan kena turang uekan kena lakal ku suruh pagi agi kena ku juma uekan kena turang uekan kena ku
sama tua